Ugategera nukwona rori kayumbite kwithirwa ikite jo ngukwoneria. Honorable Bishop Kawira Mwangaza ariumba kwithirwa akithiuruka sub-county cia Meru agitethagia kaana ka Mumiru, jo nkumba kwithirwa ngikwonia. Jo nkumba kwithirwa ngikwoneria thaa iji ya juju ni Makutano, Honorable Bishop Kawira Mwangaza narua ariungite South Imenti, ni aria ariungite na itangi ririnene ja itangi riu ndomba kwithirwa ngikwonia. Itangi riria ni ria lita 10,000. Nugutegera ukoona mantu jaja kumba kwithirwa jakienderea gi kaunti ya Meru. Mheshimiwa riria aumbite kwithirwa agicitaniria kuroka karukiri kainda gutethia kaana ka Mumiru na into bia thirikari, kwi bangi bakumba kwithirwa bakimutakia ja mai, bakaigua buthuki, bakomba kwithirwa bakirwa nawe. Na ugategera jau nkumba kwithirwa ngikwoneria ni itangi, aria twomba kwithirwa twikara juju na twona mantu maingi jaja kumba kwithirwa jakienderea. Kiri askari ba ugategera rori iria bomba kwithirwa bakirungika, kana bakigita Operation Okolea iria Honorable Bishop Kawira Mwangaza akombite kwithirwa akiigua kiao gia cukuru imwe iria itirari na ruuji. Thaa iji ajuju kombire kwithirwa ngari ikigwatwa na nio ingukwonia kaingiri. Honorable Bishop Kawira Mwangaza ariumba kwithirwa agitethia kaana ka Mumiru, indi kwina bangi bakumba kwithirwa bakirwa nawe. Jau nkumba kwithirwa ngikwoneria, rori iria ikumba kwithirwa igikurukira ajuju ni rori imwe, rori ikamatite into, ngari mianya mianya, na thaa iji ugategera jau nkumba kwithirwa ngikwoneria, nandi we akombite kwithirwa akirungikwa na operation igikinya mwisho uria agwitite kwithirwa agiokorea. Thaa iji nkumba kwithirwa ngikwoneria uria gukarakari, na mbithirwe nkienderea gukwoneria njira iji uria gukwendenderea na uria gugwitaita. Na ugategera jau ngukwoneria, uu kwi mbeca akumbatiritie njarene, akumba kwithirwa agicokia kairi, jau ngukwoneria. Nkethirwa ngikwoneria mantu jamaingi nkurukaruki, uu ni mbeca iu akugwete njarene agucokia, erwarinete, nontu kamera ibaite narua ni ria juju igitegaira ni mbio yo yongwa ikwenderea. Ukwona umara akumbatiritie, nomba kwithirwa agicoka kairi. Ugategera rori iu yumbite kwithirwa ikamatite itangi riu riria ritite gutethia kaana ka Mumiru, noyo ikumba kwithirwa ikionerwa, noyo ikumba kwithirwa ikigwatwa, nio akuria gati na aki ni mbio yo yongwa. Thina iji ina ikumba kwithirwa ikiuma, na nio Honorable Bishop Kawira Mwangaza agutega akona kwina siasa, na ni siasa ikumba kwithirwa ikienderea, kwi mantu jaja jakumba kwithirwa jakienderea gi kaunti iji ya Meru, mantu ja kwithirwa kwina asiasa bakumba kwithirwa bakirwa nawe. Ugategera thaa iji ankumba kwithirwa ngikwoneria mutegeri wa Baita TV, nugutegera ukwona rori nio iu, na aria wategera uria ni Honorable Bishop Kawira Mwangaza, jawe ungukwonia thaa iji. You know, the government should not be biased. Na whoever is behind this, nabati kumenya ati untu ubu bukubwithua ni Mheshimiwa Kawira, aibwithia for the interest of the people. Na ngari nikamatite matangi jamaingi, ti itangi rimwe, ti ntuku imwe, ti safari imwe, ti safari ijiri. Ni twiri ukamata. Therefore, kea kwithira kwi muntu umutagetete from some place, ona kuyetite narua rukiri amwiriria, this will not work and is deemed to fail. No mwanka antu baitirwe ngugi bakariirwa njirene bataruta ngugi ciao. Na please, police nabo batumirwa ri ku achieve political mileage. Antu baba bati ukaria antu bonthe, ugethira uri o kiama kiriku kana u support uu, kana police itumirwe ku intimidate muntu fulani, nontu na gwita ngugi kana nontu no upinga na muntu fulani. Police babati kwithira bai very genuine and fair to everybody, nontu bo ti politicians, na batibati kuruta ngugi ya kisiasa, ngugi yo ni ukaria njira na kuthiata sheria. This should stop and this is nonsense. Batu tutwire gwikia matangi jaja. Thaa ii twikitie matangi akui 200. Ngari itarara irungikitwe kairi, nontu bwa mbere gitangi kii kia thirikari, ikitie cukuru cia thirikari. Inkwenda kuuria nuu uju utumanite kenda batu twambiria kugitwa maguru. Na ndienda kwira apinzani betu bonthe, itucindane macindano jamega, muntu natige kwambiria kuthukiria muntu ungi ngugi ewe. Na Bibilia iriuga uju, igiita rimwe Jesu aratumirwa Afarisayo, arerwa, "Ita ukooragwa ni Herode." Aracokeria Herode aramwira uju, "Ita wire mbiru iu," niu erire Afarisayo, "ati ndi aja naarua, ruuju, na kinya auke." Ndienda kwira baria batumanite kenda ntigaite ngugi ndene ya Miru. Kenda ntikaruke rukiri ja ruria nkurokete mbikitie gitangi giki cukuru ciana betu bena mawathe. Ati turi aja narua, turi aja ruju, na turi aja kinya auke na ngugi tukarita. Na tutikira niuntu bwa kurita ngugi. Kwou inkwenda gucokeria Mwathani nkatho niuntu tukwambiria kwona njira iria cigutumika na uria antu bakuthithia. Na nandi nkwira Mwathani ibwega ka tukari o aja tugwatiri, mwanka twone natia gugakara baadaye. Iteni na mbere guturombera, ibambiritie kuthithia mantu jatibui, gutumira askari, gutumira antu babaingi, kenda ngugi ekwa ikomba kuthuka. Iteni na mbere kundombera, na Mwathani akomba na riitwene ria Jesu. Asanti. Ka tukwenda kuuria niki ngari iji ikugwatwa? Niki bakurigiria mbikia matangi cukuru? I njara yao iri au. Lakini ndienda kwera that folks, Bibilia iriuga Jesu arera Afarisayo baria betite kumwira akarita ngugi, "Tell that folks that I am here today, tomorrow and the day after tomorrow." I want to say to the folks that have sent the officers, na hii itazuia mimi kuzunguka Meru County. Najua kuna mkono wa siasa uko hapa, lakini nataka kuhakikishia watu wa Meru ya kwamba nitaendelea kudeliver services ya serikali. Hii si mara ya kwanza kuona this kind of sabotage, lakini nataka kusema ya kwamba mimi sitatishwa na mtu yeyote ambaye anatakia watu wa Meru vibaya. Operation ya Martha County ikiomba kwithirwa igikinya mwisho, ni aromba kwithirwa akija, nomba kwithirwa akingirwa rori je, nkomba kwithirwa ngikwoneria. Rori iji thaa iji kayumbite kwithirwa igwati, na gitumi kiongwa igwatwa nikio gitamenyekana ni kibio. Ugategera nkumba kwithirwa ngikwoneria ni ntharene na nukwona uria marigu jombite kwithirwa jakiendua. Honorable Bishop Kawira Mwangaza ni ndiungewe, na utungi ukumba kwithirwa agiita ngugi ja Honorable Bishop Kawira Mwangaza, ti kaunti ya Meru aki, ni Kenya yonthe, antu abakumba kwithirwa bakirigara ni mwitire juria Honorable Bishop Kawira Mwangaza akumba kwithirwa agiita ngugi na tubeca turia ari natuo. Aya, hata mimi nafurahi na nasema mheshimiwa ako karibu. She is always welcome many times and we are happy for the gifts. Thank you. Na ndingenda gucokia nkatho, tukaria tukinye aja mapema sana by 6:30 iria tukinya cukuru cietu, na unfortunately twona mantu njirene, ngari yetu yagwatwa, gwatuika itibwirite gukamata gitangi. Kwou tukuthiria ramine mathaa akui jairi tukigeragia kwaria, na itukwira Mwathani bwega nontu wa gutukinyithia cukuru iji iria Nkoma itikwendete tukinya, lakini tukwija. Bwana asifiwe. Na narua itwijite na nguo cia ana betu ba special unit na gitangi gikinene mono, kenda aana baa betu igiita riri ria murimo jwa COVID-19 batikagie na thina ya kuthamba njara na batikage ruuji ruria rustoetwe nontu bwa mabatara ja hapa na pale. Kwou itukuuga ibwega nontu bwa gukinya, gitangi kii bukwona aja ni gia 10,000 litres. Na ingwitikia gitangi giki gigatethia cukuru yetu antu anene. Na igukurukira project iria ndetire ndiraromba na obisi yekwa kenda tutethia aana betu. Na mwanka nandi itumbite gwikira aana ba special unit nguo nkuruki ya aana 3,000. Na bado itwenderete. Na itukwira Mwathani ibwega nontu kwina amwe tugwita tukethira aana bathiritie nguo mono, aana batikumba kwimenyera nontu nwiji aana betu ba special babaingi nguo ciao icithiraa ntuti nontu bwa gucikuria, ingi ikathiranga ntuti, bamwe ibethirwa kinya bagituraga mata, lakini ndona kwagirite tuthithie project iji ya gwikira aana betu ba Meru County nguo. Na ndona kwagirite cukuru cietu ciithwe ciina tanks cia gustore ruuji. Na riria ngari iji ikugwati na gwatuika twite kotini, imberire untu bumwe. Ndabera matangi jaja thirikari impete, yugite arimu bagire matangi kiri obisi cietu. Lakini ndatega ndona cukuru cietu itiumba kuthagana matangi jaja. Nontu bwa mbere ka bagakombora ngari, na mbuga bati na mbeca cia ukombora. Twarita ngari iji yetu turi kanisa ya Baite Family, na tukamikira maguta, na tukaeja na ngari utheri kenda yumba ku distribute tanks iji ndene ya Meru County. Kwou it's very unfortunate kwithirwa kwina njara ya gisiasa igutonyera ngari iji igikia matangi, na riria ngari iji itiriagwa i thirikari, riria ngari iji iti ya thirikari, riria ngari iji itikairwa maguta i thirikari, riria ngari iji iri ya muntu wengwa guciendera akamieja na free, kenda cukuru cietu cikinyirwa i matangi jaja na njira ya uthi. Nontu tukauga ikuuga cukuru ciambirie kuthagana matangi jaja Meru Town, aritani na aciari bakainyirua kairi gutonya miuko kwambiria ucwaa mbeca cia ukombora ngari. Kwou twarita ngari iji utheri, na inkwira Murungu ibwega nontu bwa gutureta, na nkiwana njara cia kisiasa iria igutonyera obici ingi kenda antu batigaite ngugi, tukauga irundu biu ibicindi riitwene ria Jesu, nontu no mwanka kaana ka Meru tugokore. Na wijite uu, wijite overdress. Ubarikanite jontu nandi gukari uu tutina ruuji, na imbiji nandi gitangi kiu gigekirwa ruuji. Tukauga ibubwega, Ngai oke ao agukirie. Ngai oke ao akutharime nkoro eu uri, wenderee kwonekanira aana baba, aana baria batiguciumba, ubekire nguo. Nontu antu babaingi batibarikanaga. Thank you so much, mheshimiwa, na njira iria ugetira itugikinya muthwa. Ngai wake ao akwonekanire, na ibwega na wije uturiungire kairi, na utethie bangi babaingi, na Mwathani agagukiria. Thank you so much, and God bless you. Thank you. Wamwonire ku? Wamwonire ku? Ni mwega watuma tumwona. Itukwigua tukenete muthenya juju jwa naarua, ikwona Kawira Mwangaza, our women rep, ejite cukuru yetu ya Ntharene Primary School, ejite guturetera gitangi, na kinya atutetheria aana betu bekira uniform, baba ukari na batu. Batu turi arimu itukwigua tugwiritue sana, nontu nteto iji ciarerirwe inya na kagita gagakai sana, nontu ituronere ai mheshimiwa ukushughulikira antu ba kuu kungi, twauga inya twingwa tukamwita eje atethie cukuru yetu, na atathiririe inya mathaa 24 riria arererwe ntumwa iji. Tontu bwou itukugwirua mono nontu mheshimiwa i muntu wa kwirwa na akathithangia na mpwi, na akuthithia na mpwi, arikia uturetere itangi, turari na thina inene mono ya ruuji, na nandi cukuru yetu tukethera twina ruuji rwa gustore rurwingi, na aana betu bakona rwa kuthamba naru njara igita ya riri kwina murimo ya juju jwa COVID-19. Turethaa twina challenges riria ruuji rutiku, na nandi tukoona a gwika, na batwi turi arimu itugucokia nkatho inyingi mono, na tukauga Kawira Mwangaza Mwathani amutharime, amwike bwega, na amwe inya, na kinya akomba kuthithagiria antu babaingi mathithio jaja ja kiao. Batwi aana betu bakugwirua mono nontu bakwewa uniform, na kinya akethira akiendaga untu kinya buriku, batwi turi arimu twi ready kumusupport, buria akwenda, na kinya itukwona ai muntu ethithia ririega, akaewa mbuga giti gikinenanene, oomba gutethia inya nkuruki. Kwou atukuromba Mwathani nontu niwe eejanaga, baatwi turiuga 2022 Mwathani amutethie, nontu niwe utethanagia, twi twimugwatia na maromba, na biria tu agaturomba tukamwaa. Na ibwega sana. Ni antu baingi bakurukaira aja njirene, turi akui na njira, na batiumbaga gukinya cukuru iji. Lakini womba kugua narua, neje cukuru yetu, nikenda omba kwija gututethia, gutethia aritwa betu bakugwirua mono, na kinya batwi turi aritani tukugwirua, twauga ibubwega. Mwathani wa thiri amutharime, amwonekanire, nombe kwenderea gutethia antu baria batiguciumba, nontu we niwe umba okinya mashinani na au uu bangi batigukinya, akomba gutetheria aana ba cukuru baria bai na thina, na akomba utetheria bangi baria bari na thina. Ibwega sana, na Mwathani amutharime. Thank you so. Arafu ndaraithiria nyuma ekwa juju kwina itangi twaewa, itangi ririnene mono. Itangi riu rigatutethia mono gustore ruuji ndene ya cukuru iji. Kwou niga nkuuga ibwega gi Kawira Mwangaza, na aria ageeta, na kiria akethira akiendaga bautwi tukamwaa, na tukenderea kumusapoti, tontu Kawira Mwangaza agututethia ndene ya cukuru iji. Aana betu bakugwirua, na kinya kethira aciari bario, kinya bongwa batiagwa untu bwa kuuga, nontu wega buu bwabureta aturetera aja. Inkarite cukuru iji miaka imingi, indi ntona wega bungi ja bubu twathithirua narua i Kawira Mwangaza. Tukauga Mwathani ete na mbere kumutharima, Mwathani ete na mbere kutharima Baite TV, nontu ni uthongi bwetu, na kinya narua tukujirwa uthongi buu. Bwega.